Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi adada kulla dzarratin alfa marrah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli birahmatika ya arhamar rahimin. Amin Allahumma amin. Mari bersama-sama kita panjatkan rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang dengan limpahan taufik hidayah, pertolongan serta anugerah yang besar dari Allah hingga kita dipertemukan di dalam sebuah pertemuan yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Barang siapa yang dipilih Allah menjadi orang yang baik, maka Allah akan permudah bagi orang itu memaham dalam masalah agama. Salawat serta salam tercurahkan kepada junjungan Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan salawat serta salam tercurahkan kepada kerabatnya, pengikutnya ila yaumil qiyamah. Selesai sudah pembicaraan kita tentang rukun dan sunnah yang dilakukan ketika seseorang mengerjakan wudu atau ketika berwudu. Kemudian hari ini atau malam yang berbahagia ini masuk pembahasan kita tentang masalah pembatal wudu. Jadi pembatal wudu itu ada 5. Apabila seseorang yang dalam keadaan berwudu kemudian menggawi salah satu daripada yang 5 ini, maka batallah wudunya. Artinya kadakala lagi ia mengerjakan ibadah yang ibadah itu diperlukan wudu, terkecuali mengerjakan wudu. Yang pertama, pembatal wudu, keluar sesuatu dari kubul dan dubur kecuali mani. Jadi yang pertama itu pembatal wudu keluar sesuatu yang biasa atau kada biasa. Kalau yang biasa, kalau ini dari kubul itu seperti kencing, itu biasa. Tapi ketika keluar darah, maka itu di luar daripada yang biasa. Maka meskipun yang keluar dari kubul itu kemaluan muka, bila keluar sesuatu yang biasa atau yang tidak biasa, maka wudunya batal, terkecuali mani. Kalaunya mani kada batal wudu, tapi wajib mandi wajib. Karena di dalam kaidah hukum fikih, apabila sesuatu daripada 2 perkara itu ada yang lebih besar, maka yang lebih besar itu lebih kuat dibandingkan yang lebih kecil, sehingga hadas besar itu mewajibkan mandi tapi kada mewajibkan wudu. Kenapa? Karena orang yang berhadas besar bila sudah tuntung mandi wajib, inya kada wajib lagi berwudu untuk sembahyang atau untuk beribadah yang diperlukan wudu, terkecuali rahatan selesai mandi wajib inya mengerjakan pembatal wudu. Makanya orang nang hendak mandi wajib sunnah baudu sebelum mandi.
karena imbah mandi wajib kada bauduan lagi. Nah, tetapi jar ulun dengan satu syarat, imbah liput seluruh batang tubuh dengan air mandi wajib, jangan mengerjakan pembatal wudu. Amunnya kadang-kadang kita di benua ini kita beberesih dahulu, kemudian niat mandi wajib, tapi kena besabu-sabun biasa pulang menjapai pulang, nah berarti batal wudunya. Makanya imbah mandi wajib bau wudu. Tapi kalau nya orang nang rapi, misalnya apa ngarannya mengambil air wudu dahulu sebelum mengerjakan mandi wajib, hukumnya sunnah. Nah kemudian nya mandi beberesih dahulu, kemaluan muka, kemaluan belakang, hanya niat mandi wajib. Kemudian selesai niat mandi wajib, seawakan nya kada menyentuh lagi, kada menggawi lagi pembatal wudu, makanya untuk mandi wajib baudu kah? Kada baudu lagi, langsung sembahyang. Kenapa? Karena mandi wajib itu lebih besar daripada wudu, sehingga wudu itu masuk di dalam mandi wajib. Kemudian atau keluar sesuatu daripada kubul. Kubul itu apa ngarannya kemaluan belakang. Yang biasa itu kotoran, yang kada biasa banyak keluar duit umpamanya, atau keluar bikin nangka, mau macam-macam nang keluar. Namun keluar duit batal wudunya juga tetap, meskipun duit 100.000. Nah, atau keluar hintalo umpamanya behintalo. Nah, itu settingan aja nang behintalo tuh. Jadi emonnya keluar sesuatu di kubul atau dubur nang biasa ataupun nang kada biasa, batal lah wudu. Nah, batal wudu seseorang. Nah, amun nang biasa di kemaluan belakang ini seperti kantut, itu biasa sudah orang tak kantut. Kemudian kotoran, nah maka itu membatalkan wudu. Kemudian yang kedua yang menyebabkan wudu kita batal, tidur yang tidak tetap tempat duduknya. Guring, tapi guring itu nang tempat duduknya itu kada tetap, tagisir daripada tempat guringnya. Pamannya taguring di masjid pamannya, cuman geletuk itu aja, kada apa-apa wudunya kada batal. Nah tapi bila inya guring marijut tak angkat buritnya, batal wudu. Kenapa? Karena tak angkat burit daripada lantai itu sudah tagisir daripada tempat duduknya. Apalagi misalnya guring di langgar, timbul bangun di amparan saurang, makinnya itu maigau. Nah makinnya itu. Nah taguringan di langgar terus bangunan soalnya nah, meskipun waktu sembahyang batal juga wudunya. Kalau pas sujud taguring, pas sujud terakhir banyak benar nang dipinta, banyak benar nang didoa, timbul taguringan. Nah, biasanya kan kalau nyenang panjang itu sujud kayak sembahyang hajat. Ada yang Rabbana atina fid dunya hasanah 10 kali. Ada yang la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin 41 kali. Kan gabung keduanya setengah jam hanya tuntong. Nah, kemudian subhanaka la haula wala quwata banyak kan macam-macam kan bacaan dalam sembahyang. Nah, sehingga tidur tidak tetap tempat duduknya. Tapi amun tetap tempat duduknya kada batal. Nah, misalnya meskipun bersandar ada bapak tetap kada batal. Meskipun jar logika kita amun diugah jar tihangnya tuh terjungkang aja. Hanya nah tangangan. Nah, tangangah pulang masih biar bersandar nih kawannya tangangah lah. Lawan madu-madunya pulang ke anu guguran papa. Nah, maka tetap batal. Tetap kada batal gitu nah. Asal tempat duduknya ini kada tegisir. Bila tegisir batal. Kenapa? Karena jar orang yang tidur itu kemaluan belakangnya itu kada kau dikontrol. Artinya bisa terbuka. Makanya kalau orang sudah meninggal itu jangan coba-coba menguradu tatalo karas, bisa keluar terus kena cairan di parutnya. Nah, jangan tatalo tatalo dalam. Nah, istilahnya nang zahir aja dihilangkan. Pada perlu tatalo behimat. Akhirnya kena cairan keluar terus. Kenapa? Karena ngarannya tidur ini kan syabihul maut. Guring ini dangsana oleh mati.
Nah, siapa ada yang bisa merasa guring kada guring, kada apabila udah guring kita kada merasa lagi. Nah, guring kada merasa lagi. Kemudian yang ketiga, pembatal wudu hilang ingatan. Hilang ingatan ini batal wudu. Sebab gila. Nah, gila ini ada nang waktu, ada nang kada. Nah, mun gila nang bata tarusan tu kada wudu lagi nya. Memang kada wajib sembahyang. Nya ada juga nang kaya gila napa ngarannya? Gila bayi. Nah, atau pingsan. Itu menyebabkan hilang akal atau mabuk. Mabuk tuh hilang ke akal kada tahu pang udah suah juga mabuk kan. Cuman di kitab ini termasuk batal wudu orang mabuk gitu nah. Nah, bahkan Allah Ta'ala kan melarang keras orang nang mabuk ini mendekati sembahyang. Nah, sebelumnya kan apa ngarannya ada imam mabuk di zaman Rasulullah. Imam ini mabuk, kemudian kada mau kana qul ya ayyuhal kafirun la'abud kada mustontong. Nah, kada ada lakum dinukum waliyadinnya taputar. Nah, sekalinya imamnya mabuk. Nah, iya nang turun firman Allah Ta'ala la taqrabus shalah wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulu. Janganlah kalian mendekat sembahyang hatta kalian sadar apa yang kalian baca. Sehingga diharamkanlah mabukan, karena agama ini datang memelihara, salah satunya yang dipelihara oleh agama itu akal. Sehingga akal itu kada boleh dikotori atau dirusak dengan sesuatu, termasuk dengan obat-obatan yang memabukkan. Nah, jadi hilang ingatan itu penyebab daripada batal wudu seseorang. Yang keempat, termasuk pembatal wudu itu tersentuh kulit laki-laki dengan kulit perempuan yang boleh kawin, yang bukan mahram. Nah, nang kada mahram lawan inya, amun nang mahram kada batal. Umpamanya dang sanak, umpamanya kuitan, itu kada batal. Mintuha kada batal. Nah, tapi amun inya nang kada mahram, maka hukumnya batal. Atau nang boleh kawin, sapupuan, kemudian dangsa ipar, itu batal wudu. Nah, bila inya menjapai atau tersentuh. Tapi syarat orang yang tersentuh kulit laki-laki lawan kulit perempuan yang membatalkan wudu, syaratnya itu ada 5 macam. Yang pertama dengan kulit sama kulit. Amun kulit lawan gigi kada batal. Kalau kayak misalnya ada bibinian yang datang sedikit giginya menjapai bang gigi pian kada batal. Saja di kantupnya aja bibirnya bibirnya batal. Nah, kada batal. Atau rambut kada batal rambut. Karena rambut bukan dari kulit. Atau kuku lawan kita japai kuku bibinian kada batal kita. Nah, cuman kita narik ada gawian menjapai-japai kulit ada sarana, cuman nih hukum aja tuh nah. Hukum yang dijelaskan di dalam fikih. Jadi nang membatalkan tersentuh kulit laki-laki lawan kulit perempuan itu perempuan lawan laki-laki tersentuh kulit. Nah, kulit sama kulit. Kemudian yang kedua syaratnya ikhtilaful jins. Berbeda jenis kelamin. Bibinian lawan lalakian lawan bibinian. Mun lalakian menjapai bibinian kada batal. Nah, atau nya bibinian menjapai bibinian kada batal. Kemudian yang ketiga syaratnya bahwasanya dua-duanya orangnya sudah dewasa meskipun belum balik. Jadi kada disyaratkan harus balik, tapi sudah dewasa. Kayak apa nangaran dewasa di dalam hukum fikih bagi perempuan atau laki-laki itu balagha haddas syahwah urpan, sampai sudah batasan dikapingini bibinian itu oleh lalakian atau lalakian itu dikapingini oleh bibinian.
secara hukum normal. Misalnya kayak bibinian sudah tampak sesuatu yang sesuatu itu disebabkan condrong laki-laki kepada bibinian, dadanya atau tamping buritnya, pokoknya bibiniannya sudah masuk batasan dikatujui lakian. Kada mungkin bang lakian nih katuju lawan anak umur 5 tahun, berarti ya lakian nih kada normal otaknya tuh, perlu di rehab nih toh. Katuju lawan kekanakan umur 5 tahun misalnya nang ya sudah mulai meranjak dewasa tapi belum balik bagi bibinian. Lakian kayak itu juga sudah timbul otot misalnya, nah model berotot sudah nah. Tapi ada juga umur 5 tahun otot sen ganalan tuh kada masuk nih toh. Tuh kada secara normal. Secara normal lelakian yang sudah mulai dikatujui ilih jadi kada syarat kada balik. Nah kada disyaratkan balik, tapi disyaratkan sudah masuk batasan dikatujui oleh lelakian bagi bibinian, dikatujui lelakian oleh bibinian, tapi hukum kebiasaan normal manusia. Kemudian yang keempat syaratnya bahwasanya keduanya itu bukan mahram, tadi sudahlah. Kemudian yang kelima dengan tanpa lapik. Bila nya talapik ada batal wudu. Karena talapik dengan sesuatu di bajunya atau di apa ngarannya talapik lawan rambut. Nah, itu maka wudunya kada batal. Harus kulit sama kulit. Kemudian yang kelima daripada pembatal wudu yang terakhir, tersentuh kemaluan dengan tapak tangan atau perut jari. Kemudian yang kelima ini menyentuh atau tersentuh kemaluan muka atau kemaluan belakang dengan tapak tangan atau perut jari. Ini tapak tangan nah, ini perut jari, kemaluan muka lawan belakang. Bagi lelakian yang membatalkan itu hanya batang zakar. Ini batangnya, jadi batang nih aja membatalkan. Amunang lonceng ini itu kada. Cuman kada apa juga, gak kada sejapa-japa lagi bila mbah bodoh lah. Cuman ini hukum nang mana bagi lelakian nang membatalkan. Nah itu apa ngarannya batang zakar. Amun anu kada. Ini sebenarnya sesupan nyubang menjelaskan padahal. Cuman saya kira anuhan jelas. Nah, munnya di kemaluan belakang itu kerucut dubur. Nah, kerucut dubur. Nah, mana aja kerucut dubur guru karena bulikannya pian anu asa orang. Nah, kerucut dubur apa menjelaskan kerucut dubur teh pangarannya. Nah, kerucut dubur. Tapi tamping burit itu kada membatalkan. Kemudian bagi kemaluan bibinian nang di depan, ini benar bang, benar lihat. Atau tahunakan kan non bini kaum. Nah, tahunakan non bini kaum itu sakada bisa menyembetakan anu. Nah, pokoknya tabingnya lah kayak itu nah. Nah, yang membatalkan wudu. Tapi juga lawan telapak tangan atau perut jari. Amunnya bepaling kada batal. Kalau kayak misalnya gatal, nah digaruk lawan belakang nih aja kada batal wudu. Cuman juga ada juga gawian nyoli segaru-garu lagi bila mbah wudu tu curang kada usah lagi saja bajapa yang sawaran itu. Sudah ya bila mbah wudu selesai sudah. Nah, cuman andai kata darurat maka ini kan membatalkan wudu. Umpama pian membasuhi anak bahira umpama nih. Bila pian makai betis kada batal wudu pian. Ada juga orang basuh anak kayak lawan betis. Banyak Nah, denang khususnya lakian bang binian jarang. Lakian nih janu bangulir gitu nah. Jadinya kada kon basuhi lawan tangannya lawan betisnya nah. Batalkah wudu? Kada batal. Kemudian mencapai kemaluan inilah kecil tuha sama. Kalaupun harus orang tua kada.
Kemudian pulang ampun saurang atau ampun orang batal juga. Ampun nang hidup atau ampun nang mati sama batal juga. Kalau udah mati kada batal lagi, batal juga. Asal kemaluan itu. Jangan sejapai-japai lagi bila wudu sudah kata Nabi. Cuman wudu mayit kada mau batal lah. Mayit bila sudah diwudui kada batal lagi nya. Mun batal awal wudu terus. Nah, maka banyak kan si mayit itu apalagi orang alim misalnya meninggal banyak kan mengucap di dahi bibinian lakian. Misalnya binian mengucap wudui pulang mayitnya dikucap pulang awal wudu terus. Nah, jadi kada batal lagi. Kemudian pulang nang dicapai itu harus manusia. Mun binatang ada apa-apa. Kalau kowe misalnya anda ke masjid ada sapi sagu guliming pun sapi kada batal kada wudu. Cuman jangan kada usah ini apa menjapai pun sapi kalau tampuhnya bener menjapai ampunnya. Nah, jadi ampun manusia, kemudian pulang dengan telapak tangan, kemudian bagi laki-laki John tadi cuman batang zakarnya aja. Nah, itu 5 macam tadi membatalkan wudu. Pertama, keluar dari salah satu dua jalan. Yang kedua, tidur yang tidak tetap tempat duduknya. Yang ketiga, tersentuh kulit laki-laki dengan kulit perempuan yang boleh kawin. Yang keempat, hilang akal dengan sebab gila atau mabuk atau pingsan atau yang lainnya. Yang kelima, menyentuh kemaluan anak Adam dengan perut jari atau telapak tangan. Jadi 5 macam itu daripada pembatal wudu. Kemudian ada sedikit tambahan. Kalau tersentuh kulit laki-laki dengan rambut, kuku atau gigi perempuan yang boleh kawin, wudunya tidak batal. Demikian juga sebaliknya. Itu sudah menjelaskan. Jadi tambahan di sini sudah ulun sisipkan di penjelasan pembatal wudu itu ada 5 macam. Nah, maka bagi kita menghindari pembatal-pembatal wudu ini sehingga kita sembahyang dalam keadaan sahih. Nya banyak orang nang kada mengerti lah, ada yang bertakun bila tajapai najis batal wudu. Sebenarnya pembatal wudu itu kada ada menjapai najis. Menjapai najis itu kada membatalkan wudu. Nang membatalkan wudu itu menjapai kemaluan atau menjapai kerucut dubur. Tapi kalau menjapai najis itu kadang membatalkan wudu. Nah, kemudian pulang masalah mandi wajib. Nah, masuk kepada masalah mandi. Wallahu a'lam.